Good morning. Ngasi ki video haipetang yung minarase ngasi ki card ki message aduga timing ga ko. Ado ngasi je thasi numit so ko thasi numit se ngarang ga nahan ga se video amani share to gyum ne ko aduda haipeding view ko haidi money manifestation gi matang da ma lere aduga money manifestation khatang na tabida atopa manifestation gi hai tare ko health ki oiro exam gi oiro te akoi aina pamyo po to adugi matang da hai tare ko ngasi gumba to biyo ngasi matam amai ta tauba yai ko loina mak adagi aina ngarang abundance check ama semane ko adusu semaga thambiyo ko ngasi semba yai aduga ngasi dagi haidi ngasi je loira matung da pung kumari gi manung da semba yai ko adugi abundance check to do checkbook kumba leira ga di checkbook ta dum xerox to thoga natraga check aman ba gumba hana gi leira ga su ko adu dum tauba yai ko do hai petang card ki message ani yeng minara se ko card number 1 2 3 ko 1 2 3 sidagi amma khan biro aham bai je khan gera ani subagi khan gera natraga ahum subai khan gera card aham ba ngai ko aham bagi ngai se tauge haina khalliba poto tawbiyo ko aina keno ma khallaga leraga di ko tauge haina khalliba poto tawbiyo kemta ningjing mangding tawgono tholo tawro duga nangna tauge na khalliba poto ngasi gi numit sida ko ngasi tauge na khalam balum hadi tawsira tawsira khanjanaraga gumba leibodo ai sibu ai ngamgadrane oiroidrane ka him khalleibodo kemta khangano tawro nangi thabok to tholaga ko hadi khanjanaraga leigano habane ko number 2 ko number 2 se kitang ko aina khallise chumme aina khanbiyo ko hadi nangi intuition hadi trust tobiyo nang aina khalido chumme na khanbiyo aduga ko sida haitare ko hadi wase adum khara loina haidok tabu oibodo mingonda aduduna hadi mi thammo ko mi ama thammo hadi nangonda akoina nangna wa share tawna ba haitare ko aigi imanabi or amaheta ko hadi ai cousin nungjan oiraga so leina ko aigi secretive oiba wa gumba share tawna ba mi gumba thammo ko hadi losallaga hidden tawraga loina mak adu mayam do thamjan gano ko isaida hadi khara phongdo ko su dammo ba nangi nungai tabado ado ahum su bagi sena ideas mayam ama lei ko aise sisu tawba ina adugi ideas mayam do thabak oina pangthokpiyo ko action lobbiyo khannang khallaga leigano ko nangna khaliba mayam do hadi nangna tawra aga di nangona mai pakane duna khanjana khannang khallaga leigano thabak oina pangthokpiyo ko sidana leire khoi card ki message aduga timing afaba ko timing afaba se ki pung 5 ga minute 36 dagina pung 9 ga minute 53 phawa ma leikre adugi matungda 8 ga minute 38 dagina pung 13 phawa ma leire adagi amaga minute 9 dagina pung 3 ga minute 15 phawa ma leire aduga pung 3 ga minute 3 dagina pung 13 ga minute 1 phawa ahingi ko ado ahing athengba na mu pung 2 ga minute 53 daina nongalamdai gi pung 3 ga minute 59 phawa ma sida timing afaba ngasi gi ona ado ngasi se ko new moon ni na ko new moon se da khoina abundance section ba khopar bai le na ko ngarang si se ina sem gi bani ko ngarang gi video de yeng biyo ko phajana haidi kamaina sem ga da ge kamaina i ga da ge haibdo ngarang gi video de yaw bani ngasi gi numita sem be yai hayeng phaw ba sem be yai ko ngasi ga hayeng ga se da ngasi lantho matung da pung kumari gi manung da sem be yai sigi check ado hojiki check sem bodo ma leire aduna taba atopa kai tawba yage dage ha matam da yum cleanse tok thokpa ina adu so high gre ko ngarang loina share to gimni ko ngarang ge videos hai petang hangalaga yeng biro ko ngarang post to ge bodu da adi imung da ge negativity kamaina remove tawga de ngasi se afaba haidi sugumba thaina hai tare ko yum singdokpa ge hairaga di new moon numit da hai tare ko haidi ko ge thashi numit hai tare new moon hairaga di anoba amuk haidi matam hawra ine basida ko haidi new moon new beginning ina haidra dom aduduna sigi numit sida haidi remove to bi be ko ado kamaina to gadam no habado ngarang ge da ai khara phajana sandokna hai gimne ko ngarang ge video yengbiyo adagi manifestations ngasai gi hajiki check tuma leire aduga atopa manifestation to bagi su haidi ama share to givene ko adu dum hangalaga dum yengbi be ko description da link to hapake ngarang na han ge ina post to gibodo ko adu check to biro adu ngasi gi video sida leire ko ma'am thank you